Sigui ku Polítika Progresivo, un programa informativo ku meta pa bo ta mas mihó informá tokante nos areglo di estado. Presentá pa Marilyn Moses. Feliz tarde, oyente. Nos ta den e programa Política Progresivo. Nos ta kuminsá awe ku un tópiko sumamente interesante, un tópiko di al kaso, ya ku dia dieseis di òktober último a konmemorá e a konmemorá Manuel Piar, Manuel Carlos Piar, e general ku a liberá Venezuela for di Spaña. E tin muchu mas ku el a hasi, pero esei nos lo papia di dje tokante dje e awe den e programa aki. Permití mi kuminsá na informá boso ku nos kultura di salú ta sigui i djarumingu awor nos lo ta di seis or pa ocho or na E hòfi Pachi Cola na Westpunt. Tur hende ta bon bini, e ta gratis. Nos ta pisa, nos ta kue preshon, nos ta duna un charla tokante di salú i nos lo duna un, laga bisa un konseho privá tambe si bo ke. Tur esaki gratis den e idea pa promove salú, pa bo por biba un bida muchu mas salú. Anto un hende salú ta sintié bon, un hende salú ta sintié ke por hasi muchu mas, pues bo kalidat di bida ta mas mihó. Awe nos ta bai papia tokante di General Manuel Piar, manera mi a anunsiá. Nos tin dos invitado, pero nos tin awe huntu ku nos tambe señor Cesar Paz, ku ta tin un ròl, laga nos bisa, di moderá den henter e programa di konmemorashon di Manuel Piar. Cesar, felis tardi. Felis tardi señora Moses y felis tardi tur e oyentenan cu ta scuchando bo tur djaweps tardi na cas anto na calke otro sitio cu nan ta. Berdad ta tin e conmemoracion di Manuel Carlos Piar, un heroe cu mi ta mas lesa hopi di dje y mi ta masha simpatisa cu su lucha cu el a hiba y mi tin cu bisa cu riba e dia di e conmemoracion mi tabata e closer. Ok, si no, ma mi tabata ei presente y tabata hopi interesante pa mira cu tog ta tin mucho mas tanto hende e bia aki. Ami mes no tabata ei aña pasá, pero mi ta corda si cu nos a papia tocante di esaki, cu ta tin apenas cinco hende, no? Correcto, Aña pasá. correcto. Cinco pa siete hende cu ta echt hendenan cu ta hopi atento na loke e nificacion di e lucha mundial popular ta pa nos na Kòrsou i pa Venezuela i pa otro paisnan den Latinoamerica i tambe Haiti. I e biaha hasta tabata tin desendientenan, no? I pa mi sorpresa tabatin señor Elvis Marchena Sí, korekto. ku ta un di e desendientenan di Manuel Piar ku a tene un un diskurso tambe tokante di famia. Un hende ku bo konosé anto sin ku bo sa kiko ta su background no. Anto awor nos por a bin sa ku ainda tin desendientenan di Manuel Piar aki na Kòrsou. Nos ta papiando di añanan dieshete. Dieshete, shete kuater, diesocho, dieshete, p'e aña ei, p'e temporada ei el a biba i bèrdat. El a nase na Kòrsou El a tambe. nase na Kòrsou den otra banda, banda di Ref. Anto e tabata yu di un komersiante di Bèlgika, anto su mama tabata un señora koló skur, ku ta e e tempu ei ta wòrdu tipifiká un mulato. Un mulato nifiká ku el a el a nase for di un mama òf tata koló skur i un mama òf tata blanku. Korekto. Ora Un esei meskla, un pareha meskla. Luister, anto nan ta konsiderá e tempu ei un mulato. Anto Juist, e yu ku nase anto señor Manuel Carlos Pliar tabata yu di un famia komo tal. Awor, dikon nos ta tin ku para ketu eigenlijk? Mi sa ku nos ta bai mas den profundez ku esaki ora nos invitadonan mes drenta, pero dikon. tabata importante? Pasobra nan mi bisa bon kla tin hopi hende ku no sa di Manuel Carlos Piar. Esei ta bèrdat. Esei tabata e motibu tambe ku a inspirá mi dor di presentá su historia na kada momento ku mi a chèns di duna un training. Komo komo Human Resource Manager mi ta tin mi propio tin mi propio kompania ku nos duna training di maneho i training di rekurso humano i hopi bia ora mi a organisá un tipo di workshop òf un tipo di training mi tabata invitá señor Pacheco Domacassé ku mi ta konsiderá un historiador hopi konosí meskos ku señor Rudy Riedel, Maxwell Stark i tambe Stanley Quirino ta historiadornan ku tin hopi bon informashon di Manuel Piar. Mi ta invitá mas bien Pacheco Domacassé pa e bin habri mi mi presentashonnan, mi trainingnan ku historia di un di su di un di luchanan di Manuel Carlos Piar. Anto e kos ta pa stimulá e partisipantenan konosé e héroe aki i nan por sigui papia di e héroe aki. Esei tabata mi meta den mi training ora mi hasiel. Ok. Awor e estatua ta unda ta? Pasobra esei tambe ta otro un pregunta. Sí, e ta un pregunta pa hopi hende. E estatua di Manuel Carlos Piar ta un estatua poné dor di consulado venezolano, regalo ta tabata di 50 aña pasá. Anto ta poné dilanti di Hotel Plaza. Sí, Curaçao Plaza. Curaçao Plaza. Anto hopi bia hende ta pasa ban dje sin sa ku e nan ta un héroe ku a lucha pa Kòrsou i den Latinoamérika i plus liberá Kòrsou i Venezuela for di kolonalismo. Sigur sigur pasobra ta tin un un lucha esei tabata remarkabel den diesocho sero kuater. Korekto. Kaminda inglesnan kier a drenta Kòrsou Anto ku e general aki ku un poblashon di Kòrsou di 30 mil hende a sa di kore ku e inglesnan aki. Bo sa, señora Mous, mi ta kontento di bo papia asina di dje. No ya, el a fasina mi tambe, pues. Sí, Ta, ta kosnan ku mi tin ku bisa, wow, mi ta bisa, mi por imaginá mi den tempu djawor aki ku mester bin un konkistador, mi ke mira e, e, e batayon. Espíritu ei. Sí. Exacto, nos mester di spiritu ei na Kòrsou. Sí, pero pa e tempu ei ku un poblashon di 30 mil hende, anto un persona asina aki ku a sa di guia e lucha aki, anto gan'é tambe. Ah, anto ku Ku yu Kòrsou. strategia. Ku strategia i ku yu Kòrsou nan, no? Korekto. Ku señora, e tata, mama, tur ta kushiná. Hende, hende muhé ta karga, ta karga piedranan riba nan kabes pa pone barikada. Ta un kos hopi fasinante pa bo por lesa mira kon Kòrsou a lucha pa mantené su pais. Ta un kos grandi ku ta ta e tempu ei. Anto bèrdat pa bin bèk na e statua hopi hende no sa ku e statua ta einan pegá ku kas di guvernur. Anto tin hende ku asta dia dieseis ei No por a yega nan pasobra nan a busk'é te na Baniscalo. Dikon? Dikon Pasobra nan no sa, na, na, na Simon Pasobra Bolívar si nan te- se otro banda, ami ta pensa mas lem ta buska otro banda. No, nan ta sabe ke nan na otro banda. Pero tin hende no sa berdad. Anto nos tin e deseo, na di nos ta un komishon ku ta support e, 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 e pensamento pa sòru pa e historia wòrdu konosí, ku ta ku ta señor Van der Moen. Wim van der Moen, pa cheka den José tambe, i ku mi persona nos ke logra ku sea ta renová kaminda e statua ta awor aki, dune un un realse ku ta bal e balor di e hende ku ta pone nan, òf sak'é for di nan mand'é Molenplein. Esei e deseonan ku nos tin i ku ta nos lo sigui papia den periodonan ku ta bini aki over di e pensamentu i ku e instansianan konserní. Pasobra nos ta kere ku e plasa di un Manuel Carlos Piar mester wòrdu revibá di tal forma ku ora hende pasa e ta mira ku ta un lugá di un héroe tin nan. Mi ta kere e ta di suma importansia. Nos komo un pais no si bo tin bo historia anto mi ta haña lastima ku hopi hende no konosé nos historia. Anto mi tin ku inkluí mi mes pasobra. Nos no a hañ'é nos historia na skol. Esakinan ta historianan hopi importante, interesante tambe, pa sa kiko, ki sort di nashon nos ta. Korekto. Den mi manera di pensa, a yega tempu, no tin biaha ta bisa diodos ora bati, ami ke hasta bai tres ora tardi nos ta kaba, ku nos mester sòru pa e historia, entre otro, di Carlos, di Manuel Carlos Pilar bira mas parti di e edukashon i formashon di nos muchanan ku ta bai skol te na universidat. Sigur, sigur. Anto, pues e e parti di dies ocho dies kuater, dies ocho kuater, sorry, kaminda ta tin e e e ya bo bisa menasa di grupo ingles pa konkistá Kòrsou ku no a logra dor di su esfuersonan. Strategia ta konosí pa su strategia, e ta konosí pa pa su laga nos su pashon di di libertat. Korekto. Nos mester mir'é tambe e e e echo ku inglesnan a bini den e área aki ta motibu di e luchanan ku ta tin na Europa. Ke un dado momento in e pueblo of e pais ingles, pais di Inglatera a perde un poder, anto el a disidi di bin den e banda aki, den e area aki, Sur America wak ke por haña Territorio. Pasobra en berdad, for di e tempo ei te ku awor aki, te ku awor aki. Te ku awor aki, korekto. Lucha di poder hopi bia ta mará na teritorio. Eksaktamente. Nos ta mir'é bin bèk. Sí. Nos ta mir'é bin bèk den e área kaminda promé Hulanda mes a duna nos outonomia, despues tòg el a hala un, el a trèk e liña bèk un tiki, duna bo mitar outonomia, e tin kòntròl riba bo CFT. Dikon mi ta tres'é? Pasobra hopi hende no ta realisá kiko ke men poder. Korekto. Anto e lucha mundialmente ta lucha di poder. Poder ekonómiko, poder teritorial. Anto esei nos ta mira bèk for di e tempu ei ke men di ku kier a konkistá Kòrsou pero nan no a logra. Nan no a logra pasobra ta tin un Manuel Carlos por a kapara nan huntu, mi tin ku bisa esei tambe, huntu ku Brion. Pedro Correcto. Luis Brion. Pedro Luis Brion, hopi hende conoce Sí, esey sí. e, e héroe ey mas Sí. mion cu um, Manuel Piar, Sí, e pero tin- toch mi ta haña E tin su motibonan tambe pasobra ora cu Manuel Carlos Piar como e prome cu a hiba e lucha di decolonisacion di e parti di Angostura cu era lucha p'e cu a bira Venezuela, den e lucha di dje E ku Simon Bolívar a pega ku otro. Anto basá riba esei, un dado momento a kuminsá difamá Manuel Carlos Piar. Okay. Anto e difamashon ei a ta asina fuerte e tempu ei, un dado momento nan no ta kere tende mas di dje den historia. Dus bo a tende mas di Luis Pedro Luis Brion. Anke ku e tabata kasá ku un achtu prima, Prima di Simon Bolívar ta ja, ku achtu prima di Manuel Manuel Carlos Piar. Piar. Sigur, sigur. Dus esei a pone ku un dado ta un periodo basta largu ku hende no ta papia di dje. Anto historiadornan mas moderno E historiadornan mas moderno a kuminsá duna atenshon na su lucha pa demostrá kon importante su lucha ta ta pa e liberashon di Venezuela. Pasobra Manuel Carlos Piar su lucha, su filosofi tabata lucha pa libertat i pa skapa pais i pueblonan for di kolonisashon. Ta p'esei ami ta konsider'é semper bai un Lider di transformashon. Pasobra el a transformá hende i el a transformá paisnan. Dus e e e e e su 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 angustia, su su gevoel, su pashon p'e lucha di liberata di libertat ta asina fuerte ku asta el a lucha na Haiti pa liberashon di haitianonan. Permití mi, e historia ta birando mas i mas interesante, pero permití mi tog introdusí un Claro. eminencia riba e tereno aki. A mi ke Claro. bisa pasobra ta un hende ku su nomber semper m'a tende, semper m'a ador'é den cierto sentido pa loke ke ta hasi. No, sigur, pasobra e ta un hende ku ta kere den loke ke ta hasi i e ta hasié ku pasion. Ami ta stima esei. Anto. Últimamente m'a haña chèns di shake hands kuné. Señor Pacheco Domacassé, felis atardi. Sí, masha masha danki. Danki señora Mot. Mi tin di bisa mi ta kada bia mi ta ripará ku mi ta un persona sumamente humilde. Kada bia mi tene palabranan asina bunita, mi ta apresiá naturalmente, pero mi no sa kon mi reakshoná despues di sinkuenta aña. No, bon, danki Dios, nunka ta laat pa bo haña nan. Sí, no, mi ta tende nan, pero ora mi tende nan semper mi ta puntra, ya, kon mi bisa? Mi mester respetá esun ku a bis'é pasobra e sa dikon. Pero di otro banda mi ta sumamente humilde di karakter, no? Anteori mi ta, ya, mi sa kon mi reakshoná, pero. Esei ta, esei ta e parti bunita, netamente esei. Danki. Esei ta e parti bunita, e parti humilde, pero un hende ku a skohe su profeshon, su interes, yam'é su profeshonalismo di kurason, anto e ta bib'é tambe. Anto esei ta, ta, ta sumamente bunita. So no ta tur hende ta haña nan yamada den bida. Tin hende tine, tin hende no tine. Danki. Anto nos ta aprecia esey, pues den e programa aki mi ta kere nos lo tin cu en berdad habri espacio pa nos papia tocante di nos General Manuel Piar y tur loke ta sosode rondó dje periodo y como historico sigur pa trece e conocimento aki dilanti. Nos ta bisa semper den Santana un tin un conocimento cu nos por haña. Ke men di laga nos parti awor aki. Sí, Correcto, sí. Correcto, correcto. Y mi tengo visto ku señor Pacheco entonces porque se ta mi maestro. Fue chiquito. Den su klas mi ta. Ma bon bisa sei sí. Awor sí bo ta bisa. Awor mi tengo bisa, awor ne. Ok. Sí, nos tabata net n'e área kaminda nos tabata papia tokante di e invashon di inglesnan na Kòrsou, kaminda e un bataya ganá dor di Manuel Piar ku 30 mil hende na Kòrsou ta kon e kos a bai? Si mi por tuma palabra over di mi gran amigo Cesar. Cesar, mi tin di bisa bo pa tur oyente, ta hopi hende ta skuchando mi sa di e programa aki. Mi tin masha admirashon pa e manera ku abo huntu ku Wim van der Boon a traha riba e kos. Pero nos ta papia despues. Bon. Fenomenal. Bon, fantástiko. E parti mas bunita ta ku un sua, un sistema suave, tin un sort di komplikashon. E kos di mas teribel ta pa progreso ta hende kompliká. Eh, eh. Wel, esei mi sa bon bon. Awor pa nos bini bek ta asina ta bon pa nos pone esaki bon eh, klasi pa nos públiko, pa nos televidentenan i tambe Tur esnan ku ta forma parti di e pueblo aki, ku tabatin un kombinashon di dos grandi, ta Brion huntu ku Piar. Brion e tempu ei tabata tabata kapitan òf lider di e vrijwilligerkorps di e tempu ei. Anto su man drechi i hòmber di konfiansa i guerero di eksperensia tabata Piar. Nan dos tabata tei. Pa nos pone sei si no ta e so tabata e ta Brion tabata man man kuné man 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 kuné nan ta bisa adebas de esei tur dos a nase den otro banda aparentemente a a mas o menos kuar kuatershen metro fo'i otro ke men tur dos ta mucha di otro banda anto e asunto aki ta un kos inkreibel Kon yu di Kòrsou no sa hamas ku nan a gana un bataya. Anto un bataya no wega no. Kòrda bon ku ora ku a baha aki dia dia 31 di yanüari ku e flota ingles a baha na Piscadera Bay tin di bisa ku tabatin dos di e barkonan di guera ingles ku tabata e potensia militar di mundu na e momento ei tabata loke awe nos por konsiderá vliegtuigschepen. Si e nomber mi no sa ora que na papiamento. Por, sí, portavion. Que ben, danki, danki. Tabata dos poderío inmenso di, di, di bala, di, di, di tiramento, no? Junto con él tabatin más o menos siete otro más, más chiquito. Un flota completo. Anto tabatin más o menos 1500 soldá bon armá a bordo di turnan. Anto a baha mas o menos mil, anto despues a sigui sobra nan loke nan bisa dekking, no? Anto e e e asunto aki ta bon pa nos pone énfasis riba e hecho ku e afro-kurasoleño a duna e aporte mas grandi den e lucha aki. E I tambe e esklabonan, katibonan manera nos ta yama nan, tambe ku ta tei. I mi ta kòrda ku ta tin un anèkdota ku ta bisa un katibo di, Mihó mi muri heroe ku mi muri den kunuku. Un anécdota. Tremendo, sí. Sí, ta p'esei nan ta ta hasi we, kana nan ta kana tuma bala si tabata necesario. I asina bo ta mira kon hende unda relatividad di existencia, kon bo ta scoge pa muri como héroe i no biba henter bo bida cabes abou di un cunuco. Pero pa mi, pasobra me yega, me tende mi amigo Cesar aki papia, ta papia a la perfeccion. Ke men laga mi rond af pa noi tambe sigui enton despues No, nos no, nos No, ta ta sigui bai, bai. ta Nos bai. Ah, ta, sí, esaki ta bon. un conversacion nos tin. Sí, Asina ta bai palo nos ta, Sí, y un sí, conversacion sí, ta bayendo. Nos ta pasando Sí. informacion awor aki. Sí, Correcto. correcto, sí. Ke men e dia ei ta acorda bon, tres siman largo tabatin e bataya. Naturalmente e bataya no ta tur dia, pero ta dor di e conocemento strategico di Brion y tambe Piar a logra e cosnan aki. Naturalmente e forsa militar tabata hopi di nos pueblo, pero ta e strategia aki pasobra dicon tanto Piar, no, laga nos cu Brion, Brion a bringa cu diesshete aña caba den guera di di e Bataafse Republiek. Kiko ta Bataafse Republiek? Bataafse Republiek ta un repúblika ku un dado momento a bini na Hulanda den añanan diesshete nobenta, bai kue diesocho kuater mas o menos. E tempo ei Hulanda tabata kai bou di Napoleon. Anto Napoleon a blòkia henter e E tera firme di Europa, di modo ku dado momento inglesnan no por hasi komersio ku Europa, e parti e kosta firme di di Europa. Tabata un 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 situashon hopi kompleho pa nan, pasobra ta asina aki ku nan tabatin e inmensidat di produktonan ku ta bini di tur e kolonianan. Anto dor ku nan nan si tabatin monopolio riba e kolonianan, ta tabata nifiká ku nan no por a get rid di tur e produktonan. Anto e kos ke kuminsá afektá nan ekonomikamente sumamente serio. Kiko a pasa e ora ei? Nan e ora ei sali nan ta sali en buska pa un lugá fiho for di kua nan por ehersé un polítika ekonómiko tanto na Amerika del Norte, Amerika Sentral komo Amerika del Sur. Nan tabatin Jamaica òf Jamaica ku via kua nan por a yega Merka, ke mester no ta un problema. Nan tabatin tambe islanan un poko mas abou, poko abou di tempo ei islanan Cayman mi ta kere. Nan tabatin diferente otro isla ku Amerika Sentral no ta un problema, pero Sur si. Anto Kòrsou tabata ideal. Ideal pasobra e ta pegá aki bandanan, e Korekto. tabatin un infrastruktura tambe. E tempu ya Kòrsou tabatin un infrastruktura ekonómiko kaminda tabatin inmensidat di posibilidat di warda tur e produktonan i djei saka nan hiba nan Sur Amerika. Kebe Kòrsou tabata krusial. Ta bon pa nos sa ku e tempu ei ya nan a purba diferente bia pa konkistá Kòrsou. Anto ta promé bia dia 31 di yanüari 1804 ku inglesnan a bin desidido bou di un di un di di un admiral Murray. Murray tabata konosí pa su kapasidat enorme di di gana bataya. Despues e mes Murray aki ta skibi lo siguiente, Kòrsou ta un isla di balentia inkreibel. Nan ta un isla indomabel. E homber aki mes a skibi di Kòrsou. Anto ora ku un dado momento por fin e inglesnan a ripará ku nan no por gana e bataya aki, nan a hasi hopi destrukshon, nan a bati retirada. Anto ora nan bati retirada einan definitivamente Piar ta pone un extra demostrashon di kapasidat ora ku e ta blòkia kaminda di nan di e di inglesnan. Hopi nan a bai norte ori, nan a bai entre otro na Dijn, otro bai Suax, otro a kore bai Groot-Kwartier. Anto aki nan el a persiguí nan i likidá nan tur. Ke mende e lucha kuminsá na otra banda. Sí, e lucha kuminsá. De Rodeweg. El a, no, el, wak, el a, ora inglesnan a baha nan a manda naturalmente loke nan ta yama representantenan Okay. bini ku un karta. De karta ta bisa e gobièrnu kolonial di e tempu ei aki pa nan ta aki, anto nan a bini ku e eksigensia di nan gran, nan superiornan pa entregá e isla na nan. Anto tin un aspekto ku hopi hende no sa, e gobièrnu kolonial di e tempu ei, hulandesnan, mesora di wea kiko nos hasi, nos bisa ku nos ta bai entreg'é. Nan a entreg'é, e gobièrnu hulandes aki, òf e representante a bai di akuerdo pa entregá e isla na inglesnan. Pero tabatin bastante, esaki ta prome bia mi ta trese, tabatin bastante komersianonan poderoso e tempu ei na Kòrsou. Un di nan tabata Pierre Brion, tata di Luis Brion. Anto nan a sera kabes, anto nan a bisa pas, nos no ta entreg'é. Nan a bai na Forti bai bisa ku nan no ta di akuerdo pa entreg'é. Anto nan tabata poderoso pasobra nan ta tin hopi plaka. Anto dikon nan hasié? Naturalmente nan sa ku si inglesnan haña mando nan ta kuminsá ku konfiská tur nan barkonan. Ta un kos ekonómiko, ta un motibu di sobrevivensia ekonómiko e ta ta. Asina, tur kos lo a kambia, anto nan lo bira hende pober, etcetera, etcetera. No ta bale la pena. Pero e pregunta ta e ora ei, ta ken ta bringa ku nan? Anto e ora ei nan a manda Brion. Anto Brion e ora ei, un dado momento ta bisa si, nos no ta entregá. Anto einan e kos a kuminsá, piar a bini seka, anto a kuminsá ki lucha. Tabata 31 di yanüari 1804, nan ta konfrontá otro pa promé bia banda di Grand Central den komienso di Rodeweg. Einan nan ta topa otro. Anto einan Kòrsou, pueblo di Kòrsou ta traha un frontera kompleto. Anto hende muhénan esklabo kombiná ku hendenan di koló liber, ke men esklabo ku a bira liber, nan tabata karga, nan tabatin e logístika kompleto di e kos. Nan tabata karga, ta hende muhé, señoranan, damanan tabata karga piedra riba kabes òf otro ta karga hendenan trese tur kos. Anto nan a traha un, nan a traha un aina un barikada. Anto tras di barikada ei nan tabata wanta e inglesnan. E inglesnan e ora ei a bai na Fort Waakzaamheid. Anto foi Fort Waakzaamheid nan tabata tira e bolanan ku a kibra entre otro e tempu ei e pida ariba di tempel protestant den forti. Sa pa mi keda un rato mas den historia. Ta historia sumamente interesante. Sa kon Kòrsou a lucha pa Kòrsou. Ke a para, si señor Pacheco ta kòrda, di historia ke a para ku e gobierno kolonialista ku ta tei? Bon, e e e e gobierno kolonialista ku tabatin un dado momento tabata masha ya kon a hasi bibu, laga nos usa un palabra ku pueblo ta komprende. Mesora nan a manda un karta di kon kos ta progresando, kon bon e lucha ta bayendo. Pero e ta bisa ta ken, bisa ta na final nan a skibi, anto nan a skibi e karta aki ta eksistí, tende? Mi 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 ta kòrda ku mi tin'e, pero mi tin sí un buki kaminda bo ta mira anotashon di tur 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 kartanan. Mi tin'e, ta un buki blou ku mi mester duna mi mi ruman Cesar ke ainda ainda un kopia. Por cierto, e naturalmente e, e gobierno keda paso el a, el a sali victorioso. Oh. Pero un te hace trabou. Pero ya. Pero nan keda den forti? Nan keda den forti? Si, nan a keda. Ah, kiko nan a hasi nan Sí, mes? sí. No, naturalmente, nan a bai skonde no. Gobierno wanneer hopi di heroenan ta manda piar ku Brion. Meskos ku Napoleon, Napoleon ta djaleu aya e ta para, anto ora e mira kos bai mal e ta ba na kareda bai. Anto su tras tin un andaná di hende ku ta defendé. Pero E den ben ta historia tienes ke bin un a bai skonde? Si, nan a bai. E gouverneur-nan di e tempu ei tabatin un un landhuis. Mi no ta kòrda presis fe kabes unda e ta awor ei. Pero esaki ta bon pa nos trese dilanti. Ta asina aki ku un dado momento den e kartanan ku mi tin, e Bataafse Republiek ku mi a papia di dje, ku tabata un repúblika di patriotanan, anto patriotanan ta esnan ku tabata kere den e prinsipionan di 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 katorse Juliet, di dieshete Dieshete ocho nuebe di lantamentu di Revolushon Franses, igualdat, fraternidat ku libertat. Anto nan tabata patriota, anto esakinan tabata pro pa kita esklabitut. Increíbel. Hasta tin un carta caminda nan a manda pe gobierno colonial dje tempo ei, bisa nan cu tene ki mester tene cuenta na Corsou cu e principionan di libertad ke men mester yega na liquida sclavitud. Ora bo nos ta papiando ora aki di diesshete setenta i tres. No, 93, disculpa. Ta p'esei Tula, ora ke ta papia ku Pater Schenk, despues ta hasi menshon di esaki. Di un of manera nan, nan tabata sa. Mi sa ta dikon, pero si nos drenta di dikon nan tabata sa, e ta bai bira muchu, nos ta pèrdè liña, e públiko, Nos ta sié den nos pida, no ta kere un oyentenan. otro biaha nos tin ku bin bèk. Sí, e, e, e ke men tabatin un karta kaba di un gobièrnu hulandes ku a manda bisa ku mester pone un fin na sklabitut. Pero e carta ei nunca no a sali. Anto esei tabata ki aña? Esei te aña mas o menos, tende? Sí, sí. E tabata na diesshete noventa i tres tei. Ok. Por ta noventa i kuater, prome ku e revolushon di Di Tula, Tula. sí. Ok. Awor, ki Manuel Piar ta nifiká pa Venezuela? Enormemente hopi. E wak, laga nos kuminsá ku pone esaki. Manuel Piar ta libertador de Oriente. Ke men no ta so, el a liberá e parti pariba. Na Venezuela bo tin un, un riu ku ta yama Unare. Anto e riu Unare ei ta mas o menos ta parti Venezuela den dos, mas o menos. Anto tabatin dos grupo ku ta lucha. Un di nan bou di Mariño, Rivas, nos Piar, tabatin Paez, tabatin, asina tabatin bastante, Briceño tabata, Rivas y Briceño tambe. E tur tabata general, pero e generalnan aki no tabatin masha obedeciente na Bolívar. Y mayoria tambe cada un ta ke bai nan mes lugar. Anto kiko ta pasa e ora ei? Esei ta nifica cu dado momento Bolívar su lucha eigenlijk tabata wak con e ta tene un balance di lucha pa poder, un inmenso lucha pa poder. Ta, anto kiko ta pasa? Piar ta e unico cu a gana tur su batayanan, cu tabata simplemente invencibel. Ata esaki nos ta trese dilanti. Nan a e e Galindo, mi ta kere Coronel Galindo, ora e ta defende Piar, e ta bisa ku aki dilanti di tur esnan mes ku ta lo a kondené na morto. Por sierto, de tenta ku mi ta bula pa mi no lubida, a kondená Piar kaba promé ke lo wòrdu kondená shen dia promé. E men nan kier a likid'é kost wat kost. Kita ta e motibu ei? Wel, nos a bin bek esei un bes aki la nos bai wak kiko el a nifiká pa Venezuela. Primeramente e a konkistá e promé mitar di Venezuela. Ta e ta e libertador del oriente. Anto esei a habri un inmensidat di posibilidat. Kiko ta? Nan tabatin un man un lugá enorme ku nan por ta liber, por a move den dje liber. Dor di esei nan tabatin hopi posibilidat di kuminda. Nan por a planta por òf tur manera pa yega na kuminda. Tabatin tur sorto di kabrito, bestia, baka ku nan tatin promé. Anto espesialmente buriku. Pasobra ku ora bo transporte ta krusial den desaroyo di ser humano. Anto e tempo ei ta buriku ta tin. Ke men tabatin un inmensidat di buriku tambe ei ta yuda mashá. E área ei a keda importante te awoki? E kua? E área kaminda Manuel Piar a kumsa. Sí, wak. E e e e kòrda bo nos ta bin bèk riba esun kòrda mi. Manuel Piar su lucha ke el a gana kuné ta diesun di aprel ke el a liberá e definitivo na San Felix. Te ainda ai bandanan tin tur sorto di adorashon di dje, no opstante ku despues ku a kondené hopi historiadó un dado momento praktikamente di e tempu ei a der'é. Pero mende mi ta tende, mi ta tende, drenta mi ta tende ruman Cesar ta bisa ku a bini ora i despues na despues guera mundial i hopi kos a kuminsá di nobo Ti ora nos un ta realisa, pero Guera Mundial tabata crucial pa cambionan radical den nos, den mundo, den colonianan, etcetera. Pero un otro bia nos por papia riba e pida, entende señora? Sigur, sigur. Sí, sí. E ta crucial. Pero kico ta pasa? E ora ei Historiadornan. Historiadornan nobo, nan ta yama nan historiadornan di nueva onda, a rehabilita Piar. Ta p'esei nos a haña sa tur e kos ei. Tin un bon amigu di mi ku yama Asdrubal Gonzales, el a skibi un buki anto el a yam'é, el a mand'é pa mi, so mi kuné tabata bon bro, mi no a pèrdè kontakto kuné, Bolívar i Piar, paralelo imposibel. Anto e ideanan e ta skibi entre otro ku shen dia promé ku a husg'é ofisialmente e e tur e kosnan a bini huntu, hopi general a bini huntu, anto nan a konden'é kaba. Einan tur a bai, e ta skibi, tur a bai di akuerdo ku lo likidá Piar. E ta skibí tambe den dokumentonan ofisial. Awo pa mi kaba ke esaki pa nos pasa palabra pa mi gran amigo Cesar. Ta asina ku kiko ta e dikon ku nan a a well depende ta kua pan pa banda di mesa bo ta sinta kua argumentashon bo ta trese dilanti hopi bia. Esei ta inherente na mentalidat di hende. Ta un kuestion di lucha pa poder a base di e prinsipio di interes. Bon. E Piar tabata pertenesé na e grupo di Oriente, komo a kaba bisa te Mariño ta, Santiago Mariño ta krusial den e totalidat aki, ku tabata hiba un otro sorto di lucha den otro parti di Venezuela. Anto Bolívar ku Brion aki tabata mas e parti pobou. Anto pa nan Caracas tabata sagrado. Mientras ku Piar ta bisa no, bo mester konkistá pafó bin paden, no di paden bai pafó. Ta, stratégikamente ya ta tin un diferensia. Di dos ta asina ki ku tabatin un un kongreso, mi ta kere na Cumaná, algun tempu promé ku nan a a fusil'é, ku e kasi tur a bai di akuerdo, Mariñonan, Paez, Briceño, no, Rivas, tur a bai di akuerdo pa no aseptá liderazgo di Bolívar. Esei ya tabata un motibu. Awor e pregunta ta bini o dikon ta sakrifiká Piar anto tur e otronan ku men mente a keda? Ke men mester tin un motibu mas ayá dikon a sakrifiká Piar. Pasobra tabatin shete ocho ku tabata grandi general ku tabata pensa meskos kuné. Anto nèt e ku a liberá e lugá. Ke men tabatin, naturalmente mi por bai sinta duna hopi motibu kinan, envidia ta uno, bo ta yese ka ser humano semper. E ta e inherente na hende, mi konosé bon bon. Otro ku e hòmber aki en ta djaya. Tabatin un nan ta preferá un ta asina ta, mi sa bo ta komprondé ya, pero ke tin rason no tin rason pero ta asina. Nan ta ta preferá un lider di nan ta bira e grandi dje pais. Pero ta tin otro aspekto masha masha krusial. E hendenan ku Koló kla òf koló blanku den e lucha manera Bolívar, Brion aki, nan ta yama nan mantuanos. Ante e mantuanosnan aki tabata ke mas bien den práktika, paso filosófikamente òf idealístikamente tabatin masha kos bunita skibí, pero den práktika mayoria tatin tabatin esklabo tambe. Pero un di e kosnan krusial den e ideal ta likidá e sklabitut. Okay. Pero, awe e kos ta bini, Piar si tabata hasi koki direkto. For di 1804, no, si, 1804, djesun di novèmber mi ta kere, el a saka un dekreto pa liberashon di tur e sklabitut Caminda e e e e e triunfa. Ke men si e libera un parti di e parti, tur esclavo ta liber. Esei ta comiti economia di e pais. Pasobra nos tur sa cu esclavitud den su sistema, tur sistema tin un structura. Anto si bo mishi cu cosnan crucial den e sistema ei, e structura tur cos ta cay den. Sigur. Bon, eseinan ta tin mi dje mi ta komprendé, pero ta tin mas kos. Piar tabata un hende ku tabata bringa ku kozakonan. Kozakonan tabata haitianonan ku a bira liber de durante di e guera bou di Petillonnan aki, Petillon, Rigaud nan aki, no? Esa amigo Cesar. Ora nan a bira liber, e problema ta kiko nan ta kome. Paso tur loke ku ta tin produsí nan a destruí. Kiko keda nan bai fe Haiti, anto nan a kuminsá ta nabegá. Anto ora ku Piar tabata na Haiti bou di Petion, Alexandre Petion, Petion, anto el einan e tabata kapitan di un barku di guera ku tabata e manera nan ta bisa na hulandes e naweenan di e revolushon. Pasobra e momento ei e revolushon tabata gana kaba, pero tabatin e fransesnan no a entregá. Konstantemente nan flota ta bai bin, tin kaminda ku nan a subi tera, bolbe konkistá nan. Regona aki ta tin un ku mi ta atmirá masha e nòmber bai laga mi, un di presidentenan ei, ku tabata likidá nan, nan ta bin bèk. Anto e ora ei Piar ki ta esun huntu ku e den e komo di guera ka pone un fin den asuntu aki na Haiti. Pero kiko el a hasi ori? El a bai ku anda nada di ex katibo haitiano bai bringa na Mer na Venezuela. Nan ta yama nan kozakonan. Ademas di esei tambe e e tabata bringa ku yaneronan na su banda pober, pia bou. Ademas di esei tambe indiannan fo'i selva e ta saka nan, anto esakinan tambe ta bringa pa bringa nan ta tin kuné. Anto kiko ta hasi? E e e hendenan aki tabata por wòrdu konsiderá komo un peliger dor di e mantuanonan, komo un peliger. Ya, mi mi ke mi ta papiando malu di niun hende aki, pasobra den bida no ta un kuestion di unda bo ta pará, anto a base di e Principio di interes bo ta actua. No ta asina hende ta. Pero esei no ke men ku bo tin rason. That's something else. Pasobra si nos wak mes den Bijbel, mi ke kome bisa e kos ei ki dia nos ei. E di dos generashon a mata otro, di dos generashon a mata otro a base di principio di interes. Kain ta mata Abel. Sigur, sigur. Wel, e kos ei ta hende. Ta p'esei tambe semper mi ta pensa, bo sa kiko no? Si nos a kai a arma prome ku Europa, nos a nos a hasi un ko na Europa ya. Si nos tabatin e potensial, òf Afrika, òf Asia, òf Merka, ki ta tin e potensial ku Europa haña, debí na sirkunstansianan ku diripiente nan a haña i e bai, anto nos lo a kolonisá nan. Korekto. Sí, pasobra ta un kuestion di saka probecho ku hende tin di naturalesa. Danki Dios na e tempu moderno a a bai nivel e hopi, pero hende no, ma un grande bisa mi di banda bou, hende nta hende. Sa, spreek boek dele. Ke men, tabatin hopi motibo ku un dado momento pa termina e pregunta de kon nan a a mat'é, Práktikamente e no tabata kuadra den e interesnan di e otronan. Ku dado momento, e dikon tambe nan por mete? Pia, Pia tabata un fenomenal hende, ta inteligentísimo. Nan dia tabata papia shete idioma. Sigur mis anto outokratiko, eh? Anto papia nan bon. Segun ami a yega na sa ta sinku. E men ta hulandes, papiamentu di mes, su papiamentu, spañó, ingles, anto e ta papia franses. No, ta seis tòg, pasobra e ta papia kreol tambe. Kreol tambe, korekto. E men loke nan ta yama, ta kon nan ta yam'é na kreol e nòmber, antes nan ta yam'é patois. Patois, ya. Pero bo sa, Sí, na Haiti e ta papia tur e bo sa kos te. Pacheco, e echo ei ke bo papia tur idiomanan ei, e ta skibí den historia. A laga mi rekonosé komo yu Kòrsou. Sugo di yu Kòrsou su papia tantu idioma. Sí, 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 sí. Yu Kòrsou su Sobra, por rekonosé. wak. Bos, mi tin mas ke remarká riba e idiomanan aki un rato? Sigur, dal bai. Wak. Òf nos ta bin bèk despues un break. Laga nos Sí. bai un break kòrtiku, Sí. nos ta bin bèk despues un break, nos ta bai riba idiomanan. Oyente, abo ku a drenta sintonia awor ki nos ta den e programa Politica Progresivo. Awe nos tin tópiko Carlos Manuel Manuel Carlos Piar, mi masi manera mester ta. I nos a kaba di skucha e banda di Manuel Carlos Carlos Piar. Hunto ku nos den studio nos tin Cesar Paz, pero tambe e historico Pacheco Domacassé. Awor ei nos a kaba di skucha e banda Manuel Carlos Piar a toka e brass band. Sí. Bon, si bo skuch'é ku gran aparentemente e ta di Oriente, ke men banda di Angostura, Ciudad Bolívar, ke men e parti kaminda ku e parti ku Piar a liberá. Pasobra mi ke bolbe pone énfasis, e promé libertador di e bitin di bisa si di e parti oriental pa ariba di Venezuela ta Piar. Esei no tin niun duda. Esei a wòrdu bisá dilanti tur su otro rivalnan dor di e persona ku tabata defendé den su huisio, anto ku tabata segun mi koronel Galindo. E Galindo ta sigur ta e koronel òf ta mi ta tin presis pero no ta un general si. O idiomanan. Sí, nos a kere bin bek riba e idiomanan. Sí, sí. E Pierre tabata un, no Pierre, como te bisa, Piar tabata un auto, autócrata, no? Of ta auto, autócrata, sí. Autócrata, sí. E mes a siña hopi cos. E no a bai mucho school dicon pasobra den e ambiente sociocultural ke el a lanta den Rifwaterstraat ei, tabata un ambiente no esun mas ideal pa lanta den pa loke ta trata pa loke ta trata desaroyo kognitivo anto. Pero si eksperensha, paso konstantemente tabata bini tur sorto di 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 marineronan for di tur pais. Anto einan nan ta bin ku e historianan, nan ta konta kiko ta pasando. E e haitianonan ku tabata bon di barko matros tabata broma Con nan si a caba cu Francia, nan ta liber, nan, nan bisa e otro problemanan, pero con nan ta liber, etcetera, anto constantemente e ta tende e cosnan aki. Anto e ta tende nan papia, anto el a cuminsa ta compronde loke nan ta papia. Ke men e ta por papia un poco Haitiano prome cu el a bay Haiti mes, mo di bisa. Anto dor cu tin un cos masha importante, desaroyo di cultura. Nunka no ta un kos ku ta bai su so. Semper ta wòrdu influenshá pa un otro. Ora bo bai skol, vooral tempu mi tempu, bo tabata wòrdu influenshá pa e kultura hulandes òf west europeo. Anto eseinan ta yama un proseso di akulturisashon. Anto den e kuadro aki e ya tabata den un proseso di akulturisashon di e situashon ku a lanta den dje na Kòrsou aki, pero tambe di tur loke ta ta bini riba dje manera awendia via internet. Ke men e hòmber ki tabatin un sort, el a biba den un ambiente di internet, bo di bisa, direkto, promé ku awendia tin e kos ei. Ke men ya kaba ku hóben, ku tienernan e ta ta ripará ku mundu no ta Kòrsou. Mundu ta Kòrsou so manera ainda tin hende ta pensa. No, mundu ta masha hopi ku tin hende kere ku mundu ta Kòrsou. Despensa mi ku mi ta ke insultá niun hende. No, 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 no Pero comprende e bon ta for di e tempu i kaba e ta wòrdu influenshá di e pensamentunan patriótiko di libertat, fraternidat, igualidat. E kosnan ya kaba ta den su kabe e prent. Anto pa kolmo e tabatin un tata nabegadó ku tabata kapitan di barko komersial. Ora e hòmber ki tambe bini ta bini tur sorto di tur sorto di kuento, tur sorto di kos. Ademas e tabata sinti su mes ku e tabatin loke nan ta yama un balor propio, eigen balor propio hopi haltu, pasobra su tata ta un hòmber grandi. Ke men tur e kosnan ke form'é for di aki. Di moda ku ora ku el a haña chèns di avansá kognitivamente, el a bai rápido. Anto el tabata un hòmber ku talento tambe. Ke men asina el a bin desaroyá. E tabatin un sentido masha spesial pa idioma. E tabata papia nan di shete, ami tin sigur ku e tabata por papia seis, ku ta hulandes di mes, dor ku el a lanta kinan. Papiamentu mas ku di mes, pasobra e ta yu Kòrsou e ta. Ingles, sigur e ta ta por a papia sigur. Franses tambe, pasobra su tata tabata papia poko franses tambe. Anto i i tambe e patois òf awendia kreol. Of ta sinku, no? Whatever. Pero e nan di ke ta ta papia shete, ke men e ta hopi inteligente. Ademas di esei e ta tin e tabata un hòmber ku un vishon futurista. E tabata ripará ku bo no por konkustá Venezuela for di kapital. Bo mester konkust'é djafó, anto ora bo tin fo bou di bo poder, bo ba sera tur tur kaminda pa esunnan ku tin ta dominá bo den kapital. Anto Pero otro tin ku tabata pensa otro. Ke men si bo mira hende kos, ademas asina ku Piar na solamente dos okashon e tabata bou di Bolívar. Anto no largo tampoko no. Ke men nan a sigui un otro un direkshon, anto diripiente ta bini bin bisa no, abo por a gana ko pero ta nos ta doño. Asina bo mester mir'é. Asina mester mira henter e asunto ei. Ke men, pero e tabatin un un personalidat, un inmenso karisma e hòmber aki tambe. Mayoria di e e e laga mi no ta bisa e libertadornan, pero mayoria di e tempo ei di sur di Sur Amerika tabata hendenan relativamente kòrtiko, hende hòmber tambe. Pasobra e spañónan di e tempo ei ta manera Pizarronan aki ta gainan chikirito asina. Napoleon tabata chikito. Napoleon tabata un gai chikirito asina. Bolívar por sierto tampoco no tabatin masha alto no. Tambe ta tabata kòrtiko chikí. Pero Brion, Piar tabatin altura. Awa mi ta bai bisa un kos ku no mester ta asina, pero bo mes sa kon hende por ta e tempu ei. E tabata blanku. E tabatin kabei semi blond. E tabatin wowo kla. Tin ta bisa, tin hopi portret tene kaminda e tin wowo blou. Pero mesora mi mester bisa ku su e ta un kuart di koló si. Pasobra su mama tabata yu di un hende di koló. Anto kiko nan ta ta yam'é na Venezuela? El negro de la de la máscara blanca. No, pero ke men e ta tuamo ku hopi karisma. Anto ora ku e papia, e tabatin un kapasidat di papia di tal manera, e ta hasi su sòldánan di hende bira fiera. Anto e ta splika nan ku ora nan yega so ya kaba nan a gana. Ke men e ta tin un, un, e ta tin un mentalmente e tabata mani, ya. Den sierto sentido manipulá, paso tin manipulashon positivo, tin negativo, tin bon, pero e palabra semper mi tin problema ku e manipulá no ta bunito. Brainstorm, ya, no brainstorm, brainwash. Transformá, e por transformá na mente, no? Ate palabra. E tabata transformá nan di tal pa tal. Pa hòmbernan ku kurashi. Si, si, yena nan ku kurashi. Ègt waar, e ta bisa e hendenan, e kozakonan ki tende, shofé ora bo yega einan bo a gana kaba. Pero ku sistema, soldados, etcetera. Ta tin un kos mas ku e ta bisa nan tambe. Anto e pueblo lo alsa nan bos i nan lo bisa ata, ata nan, ata esnan ku a salba nos, ku a duna nos dignidat i honor. Anto ora e papia ku nan tur e gainan ei ta kla pa bai duna, nan ta wòrdu ku morto. Wèl, asina, ke men e ta tin hopi di e kosnan ei. Mi keda tòg bisa algu da Venezuela tin masha hopi atenshon pa Manuel Carlos Piar dor ku entre otro nan mi nan a pone diferente nan usa su nòmber na diferente edifisio i kosnan di balor pa Venezuela. Por ehèmpel un proyekto di sentral hidroelektroniko ta karga nòmber di Manuel Carlos Piar. E tin un avenida Manuel Piar. E tin un munisipio na Manuel Carlos Piar. E tin tambe un um, bisa, aeropuerto. Aeropuerto, aeropuerto Internacional Manuel Carlos Piar of Manuel Carlos Piar Guyana International Airport. Então, hopi atención No, na sí, sí. Venezuela na duna. Correcto, Manuel lo que Carlos pasa Piar. ta un dado momento ora nan a rehabilité un por a keda ninguém mas. Anto e awor nos ta den un proceso sintá aki entre otro pa rehabilité como yu di tera. Correcto. Eh, nos ta bastante atras. Ah, ta bisa bisa Pero tres no horas nada, bate. mane, mane, mane semper mi ta bisa Punt erachter, ban wak kiko nos ta bes. No perde tempo ku bringa ku otro kiko a pasa, ken ta tin fout. Esun ku ta tin fout di mes bo ta sòru bo ta ni op een afstand. Sòru pa abo tin un struktura kon bo ta bai hasié, anto bo ta bai p'e. Bo ta, bo ta, masha Pero laga fásil. nos ta honesto. Abri? Laga nos ta honesto, den e tempu dje ora aki, anto si bo wak nos historia, mi ta kere ku Lo tabata ke mas di Emanuel Piar na na Kòrsou. Paso si tabatin mas mi ta kere kos lo a kana otro. Sí. Sí, bon, e kon ei ta hopi relativo tambe. Loke mi ke menta esaki. Un dado momento e kos ke mester bai forma parti di e transformashon, e mester bai forma parti di un elevashon di personalidat di e pueblo. Korekto, einan. Na e momento e mester wòrdu usá komo tal. Un hende wak, bo ta wak un tim di futbòl. Un tim di futbal bo ta asina hopi fanátiko ora ku e esunnan di bèrdat, ora ku e tim pèrdè nan ta drumi. Ora e gana tampoko nan ta drumi pasobra nan ta bebe fumo di bisa. Pero nan ta kiko nan ta? Nan ta un verlengstuk di e tim. Nan nan no ta so, nan ta mentalmente atá na e tim, ta solamente nan no ta kore trae un bala. Ke men na e momento ku bo krea un héroe, Anto bo duna e pueblo clarito e idealnan, e factornan, e motibonan dicon e ta un heroe, e por bira un ehempel. Anto na e momento ey bo por haya e relacion manera e fanatico di futbol cu un persona asina, un di nan. E ora bo tin bo bandera, Bo tin bo himno. Ta es un pia solo no soluciona e problema, pero e mester bira como parti integral di un pensamento totalitario caminda bo ta bay trata, anto mi gusta e palabra cu mi gran amigo e transformacion mental, ami sa usa e palabra tambe, el a bay laga mi oke, un palabra caminda cu bo ta eleva e hende door di dun'e algo Ku e por ta orguyoso di dje. Ja, edifiká. Identifiká. Edifiká. Edifiká. Edifiká, juist. Edifiká p'e haña su identidat. Pasobra mi ta kere si nos wak Kòrsou, ami ta bai wak kon nos ora nos a bai skol kiko nos haña. Nos no haña nada di loke ta nos historia pa bisa. Úniko kos ku mi ta kere nos a haña ta Tula, anto masha kòrtiku Masha tambe. kòrtiku, sí. Un pida chikitu di Tula nos haña nada mas. Anto Esei ta parti di bo formashon mientras nos mester a siña di tur sort di di heroe ku ta tin di di otro un área pero no di Kòrsou. No, No, ami ta ami, bai ami, mas. ami ta konvensí ku e spiritu di Manuel Carlos Piar t'ei i nos lo mir'é E ta tambe. latento. E ta latento. Pero Brion tambe tene Brion. Brion tambe, sí, Mes Brion tambe, grandi. o sea. Brion, laga nos bisa ku e e fouta por ta ami mes tambe ta ko-responsabel. Dia ku nos a kuminsá ku e mesun proseso aki, mi tabata hobensito, kuantu ami ta tin 30 aña nei. Yong. Dia ku mi a skibi Tula, anto ta e mes un pensamentu. Pero, kiko ta pasa? Loke mester pasa awoki, mester reeskribí nos historia. Hopi bon. Mi ta kere mester reescribié sigur, kisas filmé tambe, un documentaire, pasobra nos tin ku wak kon nos ta yega ku e historia ki seki hobennan. Korekto. Hende grandi ta skucha bo pasobra nos nos a lanta ku e kultura di konta otro historia. Awor aki nan ta riba internet. Ke men nos tin ku wak kon, anto mi ta kere nos tin ku aserká hobennan mes, laga nan mes bini ku idea kon nan ta hasi pasa esaki over. Pasobra tur nashon ta hasié, tur nashon ta pasa nan historia over pa e generashon siguiente. Anto nos tin un gap, en ta kompleto. Ke men nos generashon nan ku a bini no a haña kompletamente nos historia. I nos tin ku hasié di un forma dikon e ta importante, anto pone riba papel, traha documentaire di dje. Juist. Pero naturalmente nos tin ku laga e hobennan hasi esei, inspirá nan pa nan hasi esei, pasobra nos no por hasié direktamente pa nan. Nan ta nos un tiki ouderwets, chapo, bieu. Sí, korekto. Ami, ami, ami ta kere dentro di sinku aña lo tin un pelikula di Manuel Carlos Piar. Sí, wak, mi ke por, mi por bisa algu wak. Tin un script pa traha un documental, hasta mas. Tin tambe un proyecto, un poco tal vez hende cu cu no ta pensa grandi ta bisa Hesus ese, con bo por usa Brion y Piar pa un dado momento bo crea un bo crea turismo historico. Sigur, hopi interesante. Tin un plan completamente cla. Anto e e titulo ta Kòrsou, ok, bo por bisa tu idioma, por ta Curaçao o whatever. Kòrsou isla di héroenan. Ok. Hopi bon. Esaki nos ta bai si kuné nos ta keda kòrda señor Pacheco Domacassé riba e kos aki pasobra e kos aki tin ku biba. E ta den barika ainda pero tin ku nase. E tin ku nase. Sí. De forma ki nos yega na final di e programa, wow, nos a sinta skucha ku hopi interes, entusiasmo. Ainda nos no ta kla, pero e programa sí a yega na su final. Nos kere yama bo danki, Cesar, um, pa ta awe huntu ku nos den programa. Señor Pacheco, danki pa ta den programa. Uh, mi sa ku tur e kabei blanku na e ta nifiká masha hopi. Un pa un nan tin un balor. Nan ta casi completamente bla. Bisa No, no, nan ta full full. Pero nan ta nifica hopi, sí. Nan ta nifica hopi. Ta bisa hopi. Danki pa bo aporte awe den programa Politica Progresivo. Oyente, corda cu djadomingo, um, awor, dia 21, na Hofi Pachi Cola, Westpunt, 6 or pa 8 or, nos tin nos cultura di salud. Bini, cu e bo peso, Ku e bo preshon, nos ta duna bo konseho tokante bo remedinan tambe ku bo ta usa. Ki pregunta ku bo tin, sea ku ta di salú òf polítika, bin libremente un atardi ameno. Tin un dak, si awaseru kai bo no tin yun problema. Nos t'ei pa tin sòpi, anto nos tin tambe e punch di oregano. Un felis, felis atardi te otro siman ku Dios ke den e programa Polítika Progresivo. Informashon ta base di konosementu. Skucha e siguiente programa di Polítika Progresivo pa bo ta mihó informá.